Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, büünkü kolvermemizi biz hazırız Kongaz küüyün Varvara Topal adına gimnaziyasında. Çünkü burada geçti bir meraklı toplantı, angısının adı Evelki oyunnar. Onun için büünkü bizim musaafirlerimiz bu Evelki oyunnar toplantının kurucusu Pelageya Andreevna Kovrikova. Zaman hayır olsun sizä taa bir sıra. Sora Kongaz küüyün muzeyin başı Marina Matveevna Grozdeva, zaman hayır olsun sizä dä, hem dä Kongaz küüyün Varvara Topal adına gimnaziyasının öndercisi Mariya Stepanovna Arnaut, zaman hayır olsun sizä dä. Zaman hayır olsun. Kızlar, halizdän söleyecäm sizä, ani pek duygulandım bulunup büün bu käämil, meraklı toplantıda, angısını kurmuşsunuz, angısını düşünmüşsünüz geçirmää, çünkü sade bölä var nasıl korumaa, ilerletmää bizim halkımızı. İlk soruşum olacek, elbetki, bu toplantının kurucusuna, söleyecez, Pelageya Andreevna, söleseniz, ne zaman geldi fikir sizä geçirmää deyni bu käämil toplantıyı, ki bizim uşaklarımız bilsinnär halizdän bizim adetlerimizi, ne soy bizim dedelerimiz, babularımız oynamışlar çok yıllar geeri. Benim anam 84 yaşında, o uje ihtär, da ona geler onun akranı, beki taa küçük insannar gelerlär onu dolaşmaa. Da bir günü ölä oldu, ani çekettik lafetmää oyunnar için, telefonnar için, kompyuter için, ani uşaklardan yok nicä telefonnarı almaa, nicä onnar aldadêrlar däduları, angıları, dädu, malä, angısı taa cannarı acıyêr, mamular için vermeerlär telefonnarı. Da sora laf gitti oraya, ani nicä, angı oyunnar onnar oynardılar küçükkän, ne verärdi onnara o oyunnar. Da beni bu tema beni zainteresovat etti. Dedim, ani beki çekedeyim aaramaa, soruşturdum, ne soy taa oyunnar. Bän onnarı birazını yazdım, angısını onnar söledilär. Sora bän ilerlettim işimi, aaradım birazını kiyatlarda, Todur Zanetinin kiyatlarında aaradım, ensiklopediyasında aaradım. Da buldum, ama esaba aldım, ani açan çekettim işlemää da uşaklara klasta çekettim sölemää, ne soy oyunnarlan oynardı. Uşaklar ölä meraklandılar. Meraklandılar, ani biz aralıklarda oynardık te bu oyunu da, ani düzencik, ani biz gösterdik, uşaklar herbir aralıkta kızçaazlar oynardılar. A çocuklar çoyu üürendi oynamaa kuran oyunu. Onnar da tutardılar biri-birinin ardına, kim oynayacek o oyunu. Ondan sora kim oynayacek, ertesi aralıkta kim oynayacek. Da bän, ilktän zordu toplamaa informaţiya, zerä bilmäzdim da neredä onu aaramaa. Nu, birazını insannardan buldum, birazını kiyatlardan buldum da te bu meropriyatiye tamannandı. Tamannandı. Pelageya Andreevna, elbetki, siz geldiniz gimnaziyaya, sölediniz bu fikiri, bu neeti gimnaziyanın öndercisinä Mariya Stepanovna. Mariya Stepanovna, getirsiniz aklınıza, nasıl bu iş oldu, ne zaman geldi, ne söledi, nicä tutturdunuz? Bän söleyecäm ölä. Açan Pelageya Andreevna yaklaştı bana, bän ölä bir duygu duydum içimdä, ani o bir eni iş. A eni işleri, bän söleyecäm ölä, onnar ne kadar da zor olsalar, onnar çok interes. Onnar çok interes. Bän dedim, ani onnarın örnää hiç yok. Te ne soy yapacan, ne soy gösterecän, ne soy isteyecän, ölä dä onu yapacan. Sadece sän lääzım onu geçiräsin içindän. İçindän geçirdikçä hepsicii olacek, te nicä sän isteersin. Marina Matveevna, elbetki, siz dä büün bulandınız, çünkü bu toplantı geçti burada, söleyecez, Kongaz Koraflı muzeyindä, angısının odası, söleyecez, büün açıldı. Ne duygular sizi kaplardılar, söleseniz, açan gördünüz, ani bu üçüncü iki klasın üürenicileri o kadar becerikli gösterdilär kendi talantlarını? Açan Pelageya Andreevna hazırlar bir мероприятие, biz düşündük, ani ilkin bizim düşünümüz düştü ölä, ani yapmaa klasta. Sora biz düşünüverdik, ani biz bu dataya açalım, geçirelim hepsi eksponatları bu muzeyä. Bizim komandamız büük, üüredicileri bizdä 30-un üstünä, onuştan bizä hepsi yardım etti. Biri kalmadı bir tarafta, biri kalmadı. Hepsimiz taşıdık eksponatları, pakladık, koyduk, erleştirdik onnarı. Как раз Pelageya Andreevnanın, Olga Georgievnanın мероприятиесинä. Da biz düşündük, ani pek gözäl bölä мероприятие göstermää, çünkü bölä erdä, zerä o gösterer bizim gagauzun evelki vakıtlarını, te ölä düşündük dä yaptık burada. Ama pek sevindik, ani Pelageya Andreevna hazırladı bölä meraklı мероприятие. İsteerim çok şükür laflarını sölemää Marina Stepanovna, angısı teklif etti maasuz beni bu toplantıya. Söleyecäm, ani toplantı geçti pek üüsek uurda, uşaklar halizdän gösterdilär üüsek becermeklerini gagauz dilin ilerlemesindä dä, bän söleyecäm, bu da pek çok eder. Pelageya Andreevna, artık ananız, nicä annaşıldı, 84 yaşında bulunêr. Bän söleyecäm, ani siz vakıdında açıklamışınız bu soruşu kendi ananıza. Çünkü taa yaşarkan ana-bobalar, biz lääzım onnardan çok işlär üürenmää, angılarına görä biz bizim uşakları da var nicä ileri götürmää. Çünkü büünkü oyunnar, ne bän gördüm burada gösterildi, bu pek çok eder. Annatsınız, hepsi mi oyunnarı sizin ananız annattı sizä? Demeyecäm, ani hepsi oyunnarı anam annattı. Bir kesini annattı insannar, angıları orada vardı. Ama bän buldum enţiklopediyalarda da buldum, buldum, başka kiyatlarda buldum. Bana yardımcı oldu benim uşakların anaları da, bir uşaan anası işleer universitettä, Komrat universitetindä işleer. Bän ona ölä açan danıştım, ona da sordum, ani yakışarsa da, beki siz orada taa material bulacenız bana da, o yardımladı bana da, o anası, uşaan anası yardımladı bana. Tipa kserokstän geçirdi da verdi bana. O da yardımladı. Da bu takım oldu. Yavaş-yavaş, adım-adım. Bän sanêrım, siz bunda durgunmayacınız. Hep ilerledecez evelki oyunnarı, çünkü onnar halizdän açıklêêrlar bizim adetlerimizi, angıları kaldılar bizä bizim dedelerdän, bizim babulardan. Bän isteerim sölemää, ani orada oyun vardı pek çok, ama var oyunnar, angılarını oynardı uşaklar dışarda. Ama benim uşaklarım возрастı birazcık taa küçük, da bän ayırdım bu возраста görä bu oyunnarı. Ama oyun pek çok, bän ne kadar material geçirdim elimdän, ani hazırlanmaa deyni, bilmäzdim ilktän ne o oyun almaa, onu mu alayım, bunu mu alayım. Sora düşündüm, ani bu uşakların возрастına görä taa islää bu oyunnar. A ileri dooru, bän sanêrım, ani biz ilerledecez, taa alacez o oyunnar, angıları taa yaklaşêr taa büük uşaklara, angıları taa büük yaştan. Te tamam, benim gelecää soruşum baalı bununnan, onu soracez Mariya Stepanovna. Söleseniz, plannêêrsınız mı ileri dooru geçirmää taa büük klasta uşaklarlan nesoy toplantıları, angıları baalı olaceklar bizim gagauzların adetlerinnän? Bän sanêrım, ani büük klaslarlan birazcık taa zorca, ama genä dä var nicä onnarlan işlemää, ani onnar kayıl olsunnar bu evelki oyunnar için. Çünkü bän söleyecäm ölä, ani bizim dedelerimiz, bizim analarımız, bobalarımız şindän sora diil küçük, onnar gittikçä, var nicä demää, ani gider bütün epoha. Biz kaybedecez, biz üürenmärseydik onnardan bizim o evelki oyunnarı. Onuştan bän söleyecäm ölä, ani gelän yıla biz koyacez kendi önümüzä ölä bir dava, ani biz gösterelim evelki oyunnarı, ama taa büük klaslarlan. Orada olacek oyunnar da başka türlü. Orada olacek o oyunnar, angısınnarı oynarmış taa büük yaşta çocuklar, taa büük yaşta kızlar. Onnar ayırı birazcık bu oyunnardan, angısına başlandı klaslarda uşaklarlan. Bän sanêrım, ani biz onnarı yapacez. Hepsimiz barabar, bütün kollektivlän. Çünkü yalnız biricii yapmêêr bişey. Hepsicii bilä. Sade ölä var nasıl ilerlesin herbir iş, herbir halk, herbir devlet, elbetki. Hepsi lääzım olsun annaşmakta barabar. Marina Matveevna, siz nicä Kongaz korafları muzeyin öndercisi, söleseniz, ne kadar önemli büünkü günnär göstermää bizim evelki oyunnarı hem dä tanıştırmaa bizim insannarı o oyunnarlan, angılarınnan oynamışlar bizim, söleyecez, dedelerimiz. Bän alem söleyecäm hep onu, ne söledi benim kollegam, zerä biz unudarsaydık, biz kaldık nicä передающее звено uşaklara. Neçin, neçin zerä biz şindi onnara annatmarsaydık bunu, onnar sora annatmayaceklar kendi uşaklarına. Onuştan bizdä büük dava önümüzdä, annadalım, oynayalım bilä uşaklarlan, da onnar annadaceklar kendi uşaklarına da bu takım oyunnar ilerleyeceklär, ölä. Pelageya Andreevna, söleseniz, kimdän kalma sizä bu sevgi gagauz dilinä, gagauz halkına, gagauz adetlerinä? Kimdän kalma? Bän duudum ölä ayledä, neredä gagauzça lafedärdi benim malim da, dädum da lafedärdi, anam, bobam da lafedärdi. Biz küçükkenä lafedärdik taa çok gagauz dilindä. Açan gittik şkolaya da biz ilktän bilmäzdik hiç rus dilini. O bizdä kaldı küçüklüümüzdän taa o sevgi kendi dilinä, kendi halkına, kendi ana topraana kaldı ayledän. Ayledän, bizim neslidän, üürenicilerdän, angı biz üürendik, ne neredä, angı okulda üürendik, angı üürenicilär bizi üüredärdi. Onnardan hepsicindän. Bän sanêrım, ani evelki oyunnarda sade siz durgunmayacınız, ama neylän siz başka da siz zanaatlanacınız. Ne söleyeceniz bunun için? Bän savaşacam, öteyä dooru nasıl, nicä dä olacek, vakıt gösterecek. Bän sanêrım, ani öteyä dooru da işleyecez. Mariya Stepanovna, biz bilä pek gurur duyêrsınız kendinizi, hem dä duydunuz büün, açan bu evelki oyunnar öttülär burada, bu muzeydä. Ani var bölä käämil insannar sizin aranızda, sizin yanınızda, nicä Pelageya Andreevna. Bän çok sevinerim, ani üürendim çok yıllar geeri. Hem dä çalışêrım hep bu okulda. Bän ölä söleyecäm, ani hiçbir dä iş bu dünnedä olmêêr yalnız. Herbir işi yapêr en azdan iki kişi. En azdan, yalnız olmêêr. A bän söleyecäm taa, ani bän ölä bir kişiyim, ani ne kadar da bän naşey da yapsam, bän lääzım kiminnänsä lafedeyim. Te ona söleyim, te buna söleyim. Ne yapacez? Te bölä yaparsak taa islää olacek, te bölä yaparsak taa islää olacek. Hem dä taa bir isteerim sölemää, ani çok saa ol deyecäm bizim Gagauziyanın öndercilerinä, angısınnar kaldırdılar bu kadar üüsek uura bizim gagauz dilimizi, ani biz onu unutmayalım, ani biz onu ilerledelim, ani biz onu zenginnedelim. Oldu türlü konkurslar, angısınnara biz katıldık. Hem dä bän pek hodulum, ani biz bu yılın artıkan dördüncü yıl karışêrız bu konkursa, neredä o konkurs ölä, ölä onun adı, «Расширение сферы применения гагаузского языка». Üç yılın içindä biz her yılın aldık ilk eri. Bu yıl da biz dördüncü yıl katılêrız, umutlanêrız, ani üüsek uurda olacez, ölä deyecez. O kadar o er diil bizä pek önemli, ama ani biz götürdük onu uygun, üüsek uurda götürdük, biz buna pek sevineriz. Kendi sözünüzdä sölediniz, ani hepsinnän barabar çalışêrsınız. Bän dooru annadıysam, siz istediniz sölemää, ani siz saymêêrsınız kendinizi taa büük sizin kollegalarınızdan. Yok. Yok, bän bu okulda, genä söleyecäm, hem üürendim, hem çalışêrım, çalışêrım, var nicä deyim, artıkan 39-uncu yıl. Okulun öndercisi bir yıl yok taa, nicä bän işleyim. Onuştan bän deyecäm, ani bän hepsinnän bilä, lääzım mı büün kaçınmaa, onu yapmaa, bän oradayım. Lääzımsa bunu kaçınmaa, buradayım. Benim kollegalarım beni kimi her sıra durgudêrlar. Dur, onu yapacez biz, sän git orayı. İştä hepsi lääzım olsunnar bir uurda. Hepsimiz bileyiz. Çok saa ol deyecäm hepsi kollegalara. Sadecä Onun için, ani zaametini bakmêêrlar. Saymêêrlar. Bän saymêêrlar. Bän lääzımsaydı gideyim, bän onnara söleyim, onnar hepsi toplanêrlar, o günü işleerlär, avşamüstü açêr bana telefon Marina Matveevna, Marya Stepanovna, te bunu yaptık, te bunu yaptık. Sadecä üreem seviner, ani hepsicii olêr, işleer insannar hepsicii bilä. Nicä uyêr bu gimnaziyada terbiä etmää uşaklarda o kadar gözäl gagauz dilini, o kadar zengin dili deyecez? Sanêrım, ani ölä. Kendi üüredici gözäl sesinnän, gözäl laflarınnan, gözäl sözünnän, sade bu uurlan var nicä zenginnetsin, gözelletsin, ilerletsin ana dilini. Pek dooru sölediniz, hem dä lääzım olsun pek büük sevgi o üüredicidä, angısı götürer bu dili. Sevgisiz bişeycik olmayacek. Sade sevgiylän işinä, sevgiylän uuruna, sevgiylän uşaklara biz bu işleri var nicä ilerledelim, zenginnedelim, gözelledelim. Üüredicilik zanaatını lääzım ayırsınnar o insannar, angılarında pek büük sevgi var uşaklara, angıları sayaceklar başka uşakları kendi uşakları gibi. Dooru. Dooru, çünkü uşaklara lääzım bakmaa da görmää sevgiyi. Sıra gelsin, bekim, dürecän kaşını da, ama o dürmenin kaşının ardına sora sarılacan da uşaa o kadar çekecän kendinä, ani diil sadecä o uşak sevinsin, ama kendi için dä sevinmeliklän dolsun, sevgiylän. Artık büün ondan zeedä evelki oyun gösterildi. Biz bölä soruşum olacek, Pelageya Andreevna, söleseniz, nicä uydu sizä o kadar gözäl uşaklarda terbiä etmää te bu oyunnarı, angılarını gösterdilär onnar büün? Bän söleyecäm, ani uşaklar havezlän yaptılar bunu, bu oyunnarı. Onnar istärdilär te oyunda, herbir uşak angı oyunda da birär mi, ikişär mi oyunda oynadılar. Ama çoyu istärdi, bän dä isteerim o oyunu oynamaa, bän dä isteerim o oyunu oynamaa. Aşıklan aldıydık evdän aşıkları, uşaklar aralıkta oynêêrlar. Hepsicii bendä taa islää olêr, bendä dä taa islää olêr. Evdä söledim, alın, hepsindä aşık yok, alın taşacaz da oynayın evdä taşacazlan da, zerä aşık toplanılêr, açan kesersin koyunu da, ili kuzuyu da, erkek bacandan. Onuştan uşaklar onu yaptılar havezlän. Bän demeyecäm, ani onnar bizdä istämedilär onu yapmaa. Havezlän yaptılar. O evelki oyunnarı onnar kendilerinä onnarı восприняли, как бы это, kablettilär. Kablettilär onnarı islää, hem dä biri ne istetmedi, istämedi, ani, ani katılmayacek deyni. Havezlän istedi katılmaa deyni. Bän isteerim çok, çok saa ol sölemää hepsi üüredicilär, angısı bana yardımnadılar. Bän bunu yalnız yapamayaceydım. Hepsi üüredicilär, biri onnan yardım etti, biri bunnan. Bän çok saa olun deerim herbir üürediciyä bizim okuldan, ani yardımnadılar beni. Sizin büün var kolayınız açıklayasınız bu üüredicilerin adlarını hem laflarını. Benim kollegam Olga Georgievna Kabaklı, angısı ikinci üüredici benim üçüncü klasta. O kollegam benim, kendisi gagauz dilini bilmeer o kadar, nicä biz, zerä kendisi o deer, diil gagauzka. Moldovan. Dilini götürer hem başlankı klasları. Başlankı klasları götürer, ama o gagauz dilini o kadar bilmeer, ama o bana pek çok yardımnadı. Guran Tatyana İvanovna bana pek çok yardım etti. Stoyan İvanovna Georgievna yardım etti. Te Marina Matveevna yardım etti. Marya Stepanovna çok yardım etti. Natalya Rodionovna yardım etti. Bän onnara hepsicinä isteerim çok saa ol demää. Çünkü biz ders yalnız roditellerimä dä, angıları, te bu insannar, angısı buradaydı, Polina Vasilyevna, angısı genç, bu oyunu ani bilärdi kuran. O insan da çok seri bana isteer. Sora İvanna Dmitrievna hep benim roditelniţam. Babuşka, ani geldi buraya, Bulyana, o da benim üürenicim maalesef. O da bana geldi, yardımnadı. Bu insannar, angıları gecä-gündüz çalışêrlar ki bizim dilimiz, bizim adetlerimiz, bizim kulturamız, bizim dilimiz ilerlesin. Mariya Matveevna, artık büün siz dä burada bulundunuz, söleseniz, Bu evelki oyunnar için taa ileri işittiniz mi bişey? Bilärdiniz mi makar birisini onnardan? Nicä söleyim, bän kendim oynamadım bu oyunnarı, ama pek interesli oldu bu мероприятие. Görerim, ani uşaklar da aralıklarda oynêêrlar, görerim, ani onnara pek meraklı geldi bu. Bilersiniz, bän istärdim bir şey sölemää te gagauz dilinçä, ani biz pek, biz nicä üüredici, pek savaşêrız üüretmää bu sevdaylan, büük sevdaylan gagauz dilini uşaklara, ama bän isteerim sölemää, biz yalnız yapamêêrız bişey. Analar, bobalar da lääzım lafetsinnär uşaklarlan gagauz dilindä. Evdän çeketsinnär. Dooru, lääzım çeketsinnär. Uşak başçalarında çeketsinnär. Terbiedicilär. Da, terbiedicilär dä ötää dooru biz okullarda kaldıracez bu bilgileri, uşakların bilgilerini. Genä söleyecäm, genä tekrarlayacam, ani bu мероприятие pek interesli geçti. Çok enilär biz aldık kendimizä. Onuştan çok saa olun söleeriz hepsi üüredicilerä, kim çalıştı bu мероприятие. Sanêrsam, siz dä çok beendiniz dä aldınız kendinizä eni işlär. Elbetki, bän açıkladım kendimi, fikirimi birazcık taa ileri. Ne isteerim sölemää, gagauz dilin ilerlemesi için, bilmesi için temel lääzım koyulsun taa evdä, ayledä. Ondan sora uşak başçasına, sora açan uşak gider okula, o işte lääzım bilsin kendi ana dilisini. Mariya Stepanovna, artık söleseniz, nicä gimnaziyanın öndercisi, ne kadar sık sizä uyêr geçirmää bu gimnaziyada toplantıları bizim ana dilimizdä? Pek sık biz geçireriz bölä toplantılar. Var nicä söleyim, gelän aftaya bizdä var taa bir toplantı. O genä epizeni bakacez. Bekim dä ses edecez sizä dä, birazcık hazır olalım, ama ölä taa bän yoktur işittiim. O geldi benim fikirimä, benim kolegalarım deerlär bana: angı sokaklardan gezersin dä sän bölä işlär geler senin fikirinä. İsteerim toplamaa te o kişilär, angısınnar bitirerlär bizim okulu, onnar büük üüsek uurlarda göstererlär kendilerini. Da bän onnarı pay ederim направлениелерä görä, da isteerim onnarı toplamaa bizim okula. Bu yıl olacek bu seftä, ama var büük umudum, ani ötää dooru da biz bunu yapacez. Ama başka uuru toplayacez. Bän nicä annadım, Mariya Stepanovna, siz hepsini açıklamadınız, ne geçecek bu toplantıda. İsteersiniz olsun halizdän sürpriz gibi, nicä kimi teklif edeceniz, hep ölä olsun siiredicilerä dä, sesleyennerä, Gagauziyanın yaşayannarına. Gagauziyanın yaşayannarına da bän isteerim olsun interes, bän isteerim olsun çok meraklı, ilkin bizä kendimizä meraklı. Ama sora te o kişilär, angısınnarı bän toplayacam, bän onnara telefon artık açtım. Onnar şindi bulunêrlar uzak erlerdä, bizim memlekettän taa uzakta. Ama onnar toplanaceklar, geleceklär. Çok sevindilär, ani bän onnarı çaarêrım. Ama bu işleri açacam gelän aftaya. Bu afta açmêêrım. Büünkü gün var mı, nasıl açıklarsınız, bir-iki ad hem dä soyadlar o insannarın, o üürencilerin, angıları başardılar bu okulu da etiştilär üüsek uura? A, o kadar çok bizdä onnar var. O kadar çok onnar bizdä var. Bän söleyecäm ölä, arhidiakon Konstantin Bargan, o buradan çıkma. Bän onnan büündän-büün yazışêrız, lafederiz, söleer, ani gel deyecän, ayaa bas deyecän Kongaza, savaşacek kendi okuluna gelmää. İkizli Vanä, sport uurunda pek büük uurları, ensişleri, bütün Evropanın çempionu, var Grahmes Dima, var çocuklar, angısınnar üüsek uurda gösterdilär kendi becermeklerini. Ama var kişilär, angısınnar bekim taa aşaada bulundu, ama çok işlär yaptı, ani onnar kalksınnar ölä uura. Biz onnarı da hepsicini isteeriz toplamaa. Görecez, ne olacek. Var bizim neetlerimizdä çok interes eni işlär açmaa, ama hepsicini açmaa ana dilindä. Çünkü bizim önümüzdä ölä var dava, ani ilerletmää, zenginnetmää hepsi becermeklerimizi ana dilindä. Hem dä ilerletmää, zenginnetmää, korumaa hem dä geçirmää bizim evlatboylarımıza da, sade o zaman var nasıl olacek gagauzluk yaşasın. Onnara göstermää, ani bizim ana dilimiz, o en paalı. Ani biz gagauzuz, da biz bir erdä utanmayalım, ani biz gagauzuz. Hem dä programanın sonunda, Mariya Stepanovna, sizin var kolayınız, büün danışasınız hepsi gagauzlara, angıları nesoysa sebep için bilmeerlär kendi ana dilini. Ne kadar önemli bilmää kendi dilini. Bütün dünnenin gagauzlarına söleyecäm: seviniz ana dilinizi. O sizi kaybetmeyecek, o sizi o kadar zengin edecek. Neredä bulunsanız, her erdä söläyiniz, ani siz gagauzsunuz. Çünkü gagauzluu şindän sora biler bütün dünnä. Biz bu uur için pek sevineriz. Saa olun, Mariya Matveevna, siz dä birkaç laf. Bän isteerim sölemää, lääzım bilmää kendi ana dilini. Çünkü biz bilmärsäk kendi ana dilimizi, halkımıza deyni gelmeyecek gelecek zaman. Onuştan hepsi lääzım bilelim, lääzım onu zenginnedelim da uşakları üüredelim. Pelagiya Andreevna, buyurun, siz dä birkaç laf sölesiniz. Bän isteerim sölemää, ani ana dili bizä hepsindän paalı, o hepsindän şıralı, hepsindän uygun bizä deyni. Da onu lääzım bilsin bizim uşaklarımız da, biz lääzım o sevgiyi verelim uşaklarımıza, okullarda uşaklara, da uşaklarlan ilerletsinnär ileri dooru. Uşaklar lääzım bilsinnär kendi ana dilini. O bizä deyni hepsindän paalı. Te bölä paalı laflarlan isteerim başarmaa büünkü Gagauziya gün-gündän programasını. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem musaafirleri, taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün Gagauziya gün-gündän programasını biz yazdık Kongaz küüyün Varvara Topal adına gimnaziyasında, neredä geçti bir meraklı toplantı evelki oyunnar adında. Büünkü musaafirlerimiz dä bu evelki oyunnar toplantının kurucusu Pelagiya Andreevna Kovrikova, çok saa olun, ani buldunuz vakıt, cuvap ettiniz bizim soruşlarımıza. Bu Kongaz kurafları muzeyin başı Marina Matveevna Grozdeva, siz dä çok saa olun. Hem dä Kongaz küüyün Varvara Topal adına gimnaziyasının meraklı öndercisi Mariya Stepanovna Arnaut. Kalın saalıcaklan, kalın GRT kanalında.